Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma ta'allumu ilmi tibbi fayajuzu, li'annahu sababun minal asbabi, fayajuzu ta'allumuhu kasairil asbabi. Faqad tadawan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad hukiya 'ani Syafi'i rahimahullahu ta'ala annahu qala, "Al-ilmu ilmani, ilmul fiqhi lil abdani, wa ilmu lil adyan." Ilmul fiqhi lil adyani wa ilmut tibbi lil abdani. Dan adapun bermula meurunoe ileumèe tabib, ileumèe kesehatan. Fayajuzu, maka harus ianya meurunoe. Karena sesungguhnya ileumèe kesehatan, ileumèe tabib, itu salah satu sebab daripada segala sebab. Maka haruslah meurunoenya saban lagèe ketinggalan asbab. Jadi, secara umum, ateueh nama sebab deungon musabab nyan jeuet tameurunoe. Artinya, nyoe jeuet keu sebab bagi jih. Mungkin itamong cit taboh baja bak padé jeuet keu sebab bagi subur. Jadi, watèe ka tameurunoe, ka tatu'oh ukuran boh. Jadi, ileumèe kesehatan itamong dalam ileumèe sebab, meurunoe teuntang sebab ngon musabab. Jadi, jeuet meurunoe ileumèe kesehatan, karena nyan sebab untuk sehat, umpama jih tapeulajari teuntang peunyakét. Oleh nyan tapeulajari ubat bagi peunyakét nyan, karena watèe tajieb ubat nyan puléh peunyakét. Cuntoh jih ôn salam, jeuet keu ubat peutreun kolesterol. Nah, kan tapeulajari kan? Ôn salam tajampu ngon ôn ceureumai. Teupeu ôn ceureumai? Lambat that ko. Ôn ceureumai lagèe boh limeng, pi bulat. Masam. Hah? Jeurumoe geuh nyan? Oh, beutôi. Jeurumoe. Ka lôn deungoe sigoe barô hana yakin. Berarti nyoe jeurumoe. Lagèe boh limeng, bulat agak meusagoe lagèe boh tomat. Ôn limeng. Dirasa jih masam. Nyan tapeusapat dua. Jeuet keu ubat untuk menurunkan kolesterol. Tamah lom saboh teuk ôn sikèe pulot. Jeuet keu ubat menurunkan kolesterol. Nyan jeuet tameurunoe, teuh na peunyakét, jieb nyan, treun. Di jak mubat, jak pareksa peunyakét, malaya hana peunyakét sapeue, nyang na leubeh kolesterol sagai, laén hana, laén aman. Bloe ubat, tapi hana gak itreun ngon ubat. Teukeunong ôn salam itreun bruk-bruk deh. Di padum goe jieb ôn salam, berarti seulama hinoe 4 uroe. Watèe cék uroe bajan, uroe meugang, teubiet kolesterol 308. Uroe nyoe 214. Insya Allah 2 uroe teuk ka habéh. Bak jih yub 200 ka gèt kan? Kolesterol yub 200 ka gèt. Nyang keu nyan, hana tameurunoe, hana tateupeue jieb. Tom beu peugah jeuet, nyan hana beu ka lheueh tameurunoe. Nyan meunan. Jadi nyan peureulée nyan hafai. Bah nan teupeue nyan ureuëng-ureuëng kon hana peunyakét, hana beuriksa. Makanan peue nyang na teupasoe lam pruet teuh. Peue teupeue kan, kolesterol ka tinggi, gula ka tinggi. Di leueu lagée nyan, teuga treun na. Tapi ubat, hai nyang ubat nyan na cit, tapi bagaih lheueh na ubat-ubat laén bagaih treun. Meunyoe ubat nyan dari idéh kon ka meujieb, tapi hana meuri biasa mantong. Hana that lé treun, dikeunong ubat-ubat gampông, ka brok-brok treun. Hafai. Meunyoe ôn salam, ôn salam tok pih jeuet. Tapi tagabong dua ya ju. Ôn salam ngon ôn peue nyoe? Jeurumoe. Oh, ôn jeurumoe. Ôn jeurumoe. Reuboh. Boh ié beuna meupadum boh mai meu-3 liter ataupun 2 liter, teuk bék trok lé 1 liter teutinggai. Jieb. Lheueh nyan lom na iéleumé lom pat laén. Tareuboh ubat nyan bék pakai kanot aluminium, kanot tanoh, ataupun stainless jeuet, tapi nyang gét kanot tanoh laju. Mita kanot tanoh, reuboh, jieb. Meunyoe ôn lakée bulut, cok uju limong ôn, koh-koh, pasoe lam blender, boh ié bacut, wéng, lheueh nyan ceupat, jieb, hana beuseuuem-beuseuuem. Nyan ilmu tabbi, ilmu kesehatan, ilmu peuubat peunyakét. Nyan jeuet meurunoe hana salah. Adapun bermula meurunoe ilmu tab, ilmu kesehatan laju takheun, adapun ilmu peuubat sakét, nah, itu maka harus ia pakon jeuet, li'annahu sababun minal asbab, karena sesungguhnya ilmu nyan itu sebab daripada segala sebab. Meunyoe sebab, maka jeuet meurunoe nyan ilmu lagée keutinggalan sebab-sebab nyang laén dum. Hai peue sebab nyang lagée bunoe? Jieb ié jeuet keu sebab untuk gadôh grah. Pajoh bu jeuet keu sebab untuk gadôh deuk. Tatot peuteupéh apui ngon sesuatu jeuet keu penyebab tutong. Meunyoe apui teungoh hu, tasiram ié jeuet keu sebab untuk maté apui. Nyan kan asbab mandum ah. Nyan kan jeuet tateupeue ata nyan, kan jeuet tameurunoe ata nyan. Maka nyoe lagée nyan cit, nyoe tajieb jeuet keu ubat nyoe, nyoe tajieb jeuet keu ubat jéh, nyan jeuet tateupeue hana peue-peue. Ya. Lheueh nyan minyeuk eungkot. Minyeuk eungkot mengandung omega 3 yang berfungsi untuk memperbaiki pankreas. Akhé jih puléh darah mamèh. Jihôi, jihôi rom. Nyan peureulée teupeue, jeuet teupeue. Bék sampai watée na sakét bacut pih jak bak dokto, meutu'oh keudroe teuh peunyakét droe teuh. Peunyakét lam badan droe tajak bak dokto, ipeuriksa, pane na habéh teupeue, nyang tunyum droe teuh. Gét tapike keudroe laju, tabi ubat keudroe laju. Mita yue ôn peue nyang na, na likot rumoh ôn 100. Adapun bermula meurunoe ilmu tabib, ilmu peuubat sakét, maka harus ia. Karenanya itu sebab daripada segala sebab, maka haruslah meurunoenya saban lagée keutinggalan asbab. Faqad tadawa, maka sungguh neumubat lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sendiri na pernah geumubat, watée sakét Nabi neujieb ubat. Ya, nyang inan tanda jeuet, karena meunyoe han jeuet meurunoe, berarti han jeuet mubat kan. Sebab watée tamubat, meunyoe hana tateupeue ubat, kiban cara tajieb. Jadi miseue jih watée na peunyakét hana tateupeue peue atra nyang jeuet keu ubat. Lheueh buet diék darah tinggi, hana tateupeue pajoh lé, tapajoh teuk boh dri ngon tapée. Ka reubah laju lheueh nyan kan, sabab hana tapeulajari bunoe. Tapi watée na tapeulajari, meunyoe nyan meutamah ék, payah mita ngon peutreun darah. Ya, meunan. Jadi, karena Nabi pernah neumubat, berarti meurunoe ilmu tentang ubat-ubatan nyan jeuet. Waqad hukiya, dan sungguh dihikayahkan daripada Imam Syafi'i rahimahullahu taala, Sesungguhnya Imam Syafi'i berkata ia, "Al-ilmu ilmani." Bermula ilmé itu dua boh ilmé. Teuntée dua, ilmul fiqhi lil adyan. Yang pertama ilmu fiqah bagi agama dan ilmé kesehatan bagi badan, ilmé tabib ataupun ilmé peuubat penyakit nyang untuk badan. Jadi Imam Syafi'i nyang geukira ilmé dua, laén meukira tan. Hai ilmé dum laén. Ilmé laén dum, tapi hana kira, hana geuiktibar. Sehingga kheun Imam Syafi'i, nyang nyoe ilmé, ya, meunyoe bahasa geutanyoe meunan, nah, nyang nyoe ilmé dua boh sagai. Ilmé fiqah keu agama, ilmé tabib, ilmé kesehatan keu badan. Wa ma wara'a dzalika, dan bermula barang selain demikian, selain daripada ilmu fiqah dan ilmu tabib, itu bulghatu majlis, keumangat haba bak meuduek-duek. Bulghah. Pura geuboh makna. Bulghah tabaca dengan dhammah, ma yatabalaghu bihi minal 'aisy, ma yaktafi bihi, ma yaktafi bih. Fajurridat hahuna li ma'nal kifayah. Ai ma wara'a dzalika ilmaini kifayah majlis. Lahu kifayatul majlis. Lai kifayatul majlis. Nyang beujeuet gadôh kalimat saboh. Na laisa. Laisa lahu naf'un nam deh. Siwa kaunihi raunaq majlis nah. Na laisa. Oh. Berarti nyang kitab nyoe hana lahu naf'un, hai tem kan? Beuna laisa jeuet na. Laisa lahu, tidak ada baginya itu manfaat selain keadaannya itu hiasan majlis. Jadi ilmu laén nyan keu hiasan sagai. Keu duek-duek watée tapeugah sang-sang pura. Bék hana teupeue peugah geutanyoe. Igob na peugah, tanyoe peugah cit. Ha, nyang keuh nan ilmu laén. Ha, watée taceurita, tanyoe sipupu, ha. Teuoh tantang lhok that. Padahai fungsi sapeue tan, faedah sapeue tan, nyang keuh nan keumangat haba. Jadi, bulghatul majlis nyang keuh nyan. Keu bungong haba, keu bungong duek na bék idong lalat bak bibi. Bék sampai meulalat bak taduek hana teupeue peugah, peugah teuk nyang keuh nan fungsi ilmu laén. Tapi meunyoe dua boh bunoe, Imam Syafi'i sendiri geuakui, hai meunyoe ilmu fiqah nyan jelas untuk agama. Meunyoe ilmu tabib nyan peureulée, karena nyan untuk kesehatan. Nyang laén, nyang laén nyan keu bungong haba sagai, keu bungong majlis. Adapun hiasan, hiasan majlis. Watée taduek-duek bék seungab hana peue peugah, peugah teuk sikrek-krek sapo. Peugah cét-cét langét inan faedah meulimong tan geupeugah. Geutanyoe mantong bak ilmu nyan tatarek peue? Talabul ilmi faridatun. Nyoe pat geupeugah nyan hiasan majlis sagai. Bék idong lalat bak babah sagai. Geutanyoe ka tapeugah talabul ilmi faridatun. Pat ineuk duek. Wa amma tafsirul ilmi fahuwa sifatun yatajalla biha liman qamat hiya bihi al-mazkur. Dan bermula tafsir ilmu. Kiban nyang geukheun ilmu. Itu maka dianya ilmu saboh sifeuet nyang nyata ataupun zahir dengannya sifeuet Bagi siman nyang didong dianya sifeuet deungon nyaman oleh pu zahir, oleh al-mazkur, sesuatu yang dapat disebutkan akan dia. Meunyoe ibarat awai mungkin kon al-mazkur geukheun inan, syik. Tapi sang bagaih mufhum ngon syik ilée, eunteuk barô tabalek keu al-mazkur, taci deungon toe siat. Nyang geukheun ilmé sifatun yatajalla biha liman qamat hiya bihi syai'u. Ilmé saboh sifeuet nyang nyata deungon nya sifeuet. Bagi ureuëng nyang jidong ilmé deungon nya ureuëng, oleh peue nyata, oleh sesuatu apa saja. Nyan. Jadi, untuk nyata sesuatu deungon jih, deungon sifeuet nyan, nyan keu sifeuet nyan geukheun deungon ilmé. Meukeunyoe meunan, deungon na ilmé fiqah, nyata huköm-huköm agama. Deungon na ilmé keuseuhatan, nyata bagi tanyoe teuntang cara tapeuubat peunyakét. Nah, jadi makajih nyang geukheun ilmé saboh sifeuet nyang dapat nyata sesuatu deungon sifeuet nyan. Tapi nyata bak ureuëng nyang jidong sifeuet bak ureuëng nyan. Kemudian geubalek syik keupada ibarat mazkur nyang disebutkan, supaya umum maujud dan makdum, atra nyang na dan atra hana. Meunyoe takheun syik, mungkin ka khusus keupada nyang maujud. Jadi, untuk geupeuluah, geuibarat deungon al-mazkur. Jadi, nyang peureulée peugah nyata sesuatu. Saboh sifeuet nyang nyata sesuatu deungon sifeuet nyan. Geutanyoe dapat meungetahui sesuatu deungon sifeuet nyan. Nyan sifeuet nyan geukheun ilmé. Cuman nyoe bak ibarat sagai ka geubalek, hana geukheun lé syik, ka geukheun al-mazkur. Adapun tafsir ilmé, maka dianya itu saboh sifeuet nyang nyata deungon nya sifeuet oleh al-mazkur, bagi siman nyang didong dianya sifeuet deungon nyaman. Sedangkan bermula fiqah itu mengetahui nyang halôh-halôh ilmé. Jadi, meunyoe, tapi nyoe gohlom makna istilah nyan, nah. Nyan ilmé seucara umum meunan nyang ka geutakrif. Fiqah, fiqh adalah mengetahui daqaiqil ilmi, teupeue nyang halôh-halôh nyan fiqh geukheun. Jadi, meunyoe ilmé hana meucih nyang halôh-halôh, adak teupeue nyang gasa-gasa, nyan ilmé. Tapi khusus untuk teupeue nyang halôh-halôh, na nan laén saboh teuk, geukheun nyan fiqah. Jadi, meunyoe hideh geutafsirkan fiqah makna lughat deungon makna fam, berarti fam nyan meunyoe hinoe geutamah kait bacut teuk, yaitu tafam sesuatu nyang halôh-halôh, nyan barô geukheun fiqh. Kemudian geukheun lé Abu Hanifah rahmatullahu taala alaih, bermula fiqh itu ma'rifatun nafsi ma laha wa ma 'alaiha. Nyan geukheun fiqh. Mengetahui jiwa, diteupeue lé jiwa akan barang nyang manfaat baginya dan barang nyang mudarat atasnya jiwa. Nyan geukheun fiqah, tateupeue teuh nyang jeuet keu menguntungkan dan teuh nyang merugikan, teuh nyang jeuet keu manfaat, teuh nyang jeuet keu bahaya. Oh, nyan tapeubuet jeuet keu bahaya droe teuh, nyan tapeubuet nyan menguntungkan droe teuh. Nyan ata nyan nyang geukheun fiqah. Wa qala Takheun lam Abu Hanifah lam tiga teuk. Dan neukheun lé Abu Hanifah lom, "Mal ilmu illa lil amali bihi." Tidaklah ilmu melainkan untuk amal dengannya ilmu. Jadi, ilmu nyoe faedah jih untuk taamal sagai. Tapi sekira kon untuk taamal, maka ilmu nyan hana peureulée. Keujeuet lagée tapeugah beuklam. Bék lheueh tamita ileumé teuntang peurtanian, abéh tatuoh cara meutani, óh lheueh nyan hana tameutani. Di peue faedah ileumé nyan? Buet cok ijazah mita keureuja u kantô, kantô pun na pula sawét inan. Nyang gura meubungong mantong bak leuen kantô peurtanian kon dipula lé insinyur peurtanian. Ha, na di ureuëng phom tukang siram-siram bungong nyang hana meutuoh cara rawat tanaman bih. Nyang nyan tukang siram bungong, insinyur na dalam bungong bak leuen laé deh. Jadi ilmu tidak diamalkan. Jadi hana faedah ilmu. Jadi faedah ilmu adalah untuk diamalkan. Mal ilmu illa lil amali bihi, tidaklah ilmu kecuali untuk diamalkan dengannya ilmu. Dan bermula amal dengannya ilmu itu tarkul ajil lil ajil. Cara mengamalkan ilmu, tinggai nyang jinoe, nyang hal untuk nyang mustakbal. Jadi meunyoe ajil, atra nyang segera, yaitu dunia. Lil ajil, untuk yang menghasilkan yang akan datang, yaitu akhirat. Nyang keunyan nyang maksud dengan amal. Nyan meunyoe taboh makna kon nyan ilée, meunyoe gohlom tapeugét makna antara dunia dan akhirat. Ajil, oh, ajil dengan ajil. Ureuëng nyang na ileumé pertanian, kemudian na péng. Nyoe péng nyoe hana geunikmati, hana langsong geucok péng nyan geubloe makanan. Padahai meunyoe nyan ajil, péng ata ka na, tinggai jak u keudè, peusan makanan peue nyang peureulée, pajoh laju. Abéh péng piôh sigoe, bék lé seumajoh. Kon meunan, nyan ajil. Tapi meunyoe ureuëng geuamalkan ileumé, ajil nyan hana geucok. Péng nyang ka na nyan hana geunikmati, teutapi geukeubah meunikmati péng nyan geumanfaatkan untuk pula tanaman nyang akan geupanen keudeh 3-4 thon keumudian. Nyan ajil meunyoe tanisbah keu masa jinoe. Jadi padahai na péng geutanyoe, tapi hana tanikmati lé tameufoya-foya ngon péng nyan, tacok péng nyan tapula tanaman untuk keudeh baru tapanen. Ya, nyan ajil, oh, ajil dan ajil nyang dalam watée nyang singkat. Tapi meunyoe ajil leubeh buet, donya aju ajil. Nyang geumaksud deungon ajil, atra nyang segera adalah donya. Ajil nyang akan datang akhirat. Jadi, bina keukuatan badan hana geugunakan untuk keuseunangan donya, teutapi geupaké untuk keuseunangan akhirat. Maka gunakan teuk keukuatan geutanyoe untuk ibadat nyang akan tacok hasil jih keudeh u akhirat. Jadi nyan ajil dan ajil nyan meunurot keumampuan ureuëng. Na ureuëng ajil geuhnyan, ajil geuhnyan pula bayam mantong. Karena meunyoe bayam 15 uroe ka panen. Jadi ajil uroe nyoe, ajil 15 uroe keumudian. Na ureuëng lom hana gak pike ata 15 uroe, ata 3 buleuen pula padé. Uroe nyoe geupula padé, 3 buleuen keumudian barô jeuet panen. Na ureuëng lom geupula peuték. Óh lheueh nyan barô watée nyan na ureuëng pula sawét, nyan ka rayeuk pangkai lom kan. Hai ék theun peuhabéh péng jinoe untuk pula sawét, sedangkan hasil jih akan tapanen padum thon keumudian, ék theun. Ti ka hebat lom ureuëng nyan. Na nyang hebat lom, pula tanaman untuk geucok hasil u akhirat, hana geucok lé donya. Jadi ibadat lagée keudroe geuh, ibadat, ibadat na sabe deuk, keudeuk keudeh. Kareuna geuhnyan lagée bunoe, lagée ureuëng bunoe teungoh fokus keu pula sawét, nyan adak deuk-deuk bacut peucabung keu masen ka hana peue-peue kan. Watée panen deuk. Mulai panen nyan, nyan ka jeuet cok moto ju saboh. Deuk tôb ju bulanan dari péng sawét nyan. Jadi geuhnyan meunan cit, nyoe teungoh geupula tanaman untuk panen uroe akhirat. Jadi udeb jinoe udeb pas-pasan mantong. Nyan geuhnyan makna amal. Jadi tarkul ajil lil ajil. Tinggai nyang segera, nyang jinoe, yaitu donya, lil ajil, untuk meraih keuntungan yang akan datang, yaitu akhirat. Nyan amal. Nyang keunyan peureulée iéleumé. Jadi, iéleumé untuk diamalkan. Amal makna jih tarkul ajil lil ajil. Fayanbaghi lil insani, maka sepatutnya bagi insan, bahwa bék laloe ianya insan daripada dirinya, dan barang yang bermanfaat ianya barang akannya jiwa, dan barang yang dipeumudarat ianya barang akannya jiwa, fi ulaha wa ukhraha, pada awalnya, yaitu donya, dan akhiratnya. Nyang keunyan tapeutimang. Jadi, bék laloe teusagai toh buet nyang bermanfaat keu droe teuh di donya dan di akhirat, dan toh buet nyang jeuet keu mudarat droe teuh di donya dan di akhirat. Jadi, meunyoe di donya bunoe, maka jih peureulée teuh iéleumé-iéleumé tabib bunoe. Bék sakét teuh. Kon untuk mencari kemewahan udeb, cuman bék jeuet keu mudarat mantong. Fayastajlibu ma yanfa'uha wa yajtanibu ma yadurruha. Maka ditarik ianya seseorang akan barang yang dibri manfaat ianya barang akannya jiwa, dan dipeujiôh ia akan barang yang dipeumudarat ianya barang akannya jiwa. Jadi, watée ka lheueh tapeulajari toh nyang mudarat, toh nyang manfaat, peubuet nyang jeuet keu manfaat dan peujiôh nyang jeuet keu mudarat. Kai la yakuna aqluhu wa ilmuhu hujjatan alaihi, supaya tidak adalah akalnya dan ilmunya menjadi hujjah yang jeuet memberatkan atas dirinya. Karena meunyoe salah tagunakan, iéleumé nyang kana nyan, akal nyang kana nyan jeuet keu hujah nyang untuk memberatkan geutanyoe. Meunyoe bak persidangan peue deh saksi meringankan, bukti peue saksi, bukti-bukti yang dapat meringankan terdakwa dan yang dapat memberatkan terdakwa. Kana meunan kah? Dari jumlah kejadian pelajari lé hakim. Ha, nyoe bak watée tahôi langsong jak aju, hana payah taseutôt u rumoh, nyan hal-hal yang dapat meringankan. Ha, kana meunan, yang dapat meringankan terdakwa. Teuk ada hukum payah beuphui bacut. Bak seumatéh that. Ban trok surat panggilan, langsong jak aju. Ha, lheueh nyan lom hana meudakwa trok keunan, yang salah mengaku salah aju. Ha, nyan hal-hal yang dapat meringankan. Jadi, alaih ngon lahu lagée nyan. Meunyoe alaihi, nyan yang dapat memberatkan geutanyoe. Meunyoe lahu, nyan dapat meringankan. Nyoe nyang peureulée peugah peue? Akal dan iéleumé nyang kana bék jeuet keu hal-hal yang dapat memberatkan geutanyoe di akhirat. Sabab uroe akhirat teuk geupeurhitungkan, iéleumé na, akal na, pakon meunan ka peubuet. Ya. Lé ureuëng laén ka hom ilée hana jiteupeue. Nyoe jih ka jiteupeue, pakon meunan. Keupeue cit na iéleumé. Jadi, iéleumé nyang kana nyan menjadi ataupun dapat memberatkan geutanyoe sendiri apabila hana taamalkan. Keu lagée bunoe, iéleumé ka na, tapi lé geutanyoe hana tautamakan kehidupan akhirat daripada kehidupan dunia, maka iéleumé nyan menjadi hujjah alaihi. Kaila yakuna, supaya bahwa tidak adalah akalnya dan ilmunya itu menjadi hujjah atasnya. Fayazdadu uqubatan, maka meutamah-tamah ia nisbah uqubah. Jadi siksaan meuganda-ganda aju. Seuharôh jih amdeh saboh keusalahan, saboh uqubah. Tapi gara-gara na iéleumé taabaikan, iéleumé nyan hana tapeureumeun, nyoe maka uqubah jeuet keu meutamah. Lagée keusalahan ureuëng teupeue ngon keusalahan ureuëng hana teupeue. Makon brat ureuëng teupeue. Nyang takheun ka teupeue, keupeue ka peubuet. Ha, ureuëng jih, "Oh, hana teupeue ilôn," nyan ka hom ilée. Ha, walaupun salah cit. Ha, tapi bak hana teupeue nyan meuringankan. Na'udzubillahi min sakhtihi, sukhtihi. Geutanyoe meulindong deungon Allah daripada marahnya Allah dan daripada siksanya Allah. Wa qad warada fi manaqibil ilmi wa fadailihi ayatun wa akhbarun sahihah. Dan sungguh warid pada manaqib ilmi dan fadailnya ilmi. Na beda. Manaqib, oh, kebanggaan. Fadail, kelebihan. Ka jeuet beda berarti. Dan sungguh warid pada kebanggaan ilmu dan kelebihannya ilmu oleh beberapa ayat dan beberapa hadis yang sahih, lagi yang masyhur, lam, nyang peue meutuléh, ya peue nun? Dikeue lam nun. Oh, kitab kamoe ya. Lam nasytaghil bi zikriha, yang hana kamoe berbimbang dengan sebutnya ayat dan hadis, kaila yatulal kitab, supaya bahwa tidak panjanglah kitab. Jadi, memang dalam bab nyoe geubahas tentang kelebihan ilmu. Tapi geupeugah masalah ayat dan hadis nyang tunyok keu kelebihan ilmu that jai. Cuma inoe hana tapeugah lé, bék sampai panyang that nanti. Ya, panyang that buah ka teungeut ureuëng kan. Nah, baru habéh, ada jatah beuklam. Nyang jinoe faslun fin niyati fi halit ta'allumi. Ini pasal pada menyatakan niat pada ketika ta'allum. Niat nyoe ataupun kasad. Kasad pada saat geutanyoe meurunoe, tabeuet nyan keupeue, peue tujuan tamita iéleumé. Peue untuk mita keureuja, ataupun untuk keubahgiaan akhirat, untuk taamalkan lagée iéleumé nyan. Nyoe meunyoe, memang meunyoe hana niet, hana meupeue tujuan, le ureuëng lheueh beuet, tapi ujong jih meungambang. Jadi kadang-kadang watée hana péng geuanggab jak beuet nyan ka gagal. Teuduek lé tabeuet na 60 thon di dayah, tapi pakon lagée nyoe watée taudeb nyan. Jadi ka peue peusalah droe keudroe. Karena watée tabeuet hana jeulaih peue tujuan. Tapi meunyoe jeulaih niet, tujuan tabeuet mangat na iéleumé, nyang iéleumé nyan untuk taamalkan, yaitu untuk takeubah donya dan tacok akhirat. Ka nyan meunoe makna amal. Amal bunoe tarkul ajil lil ajil. Takeubah keuseunangan donya untuk mencari kebahagiaan akhirat. Meunyoe memang tajak beuet nyan tujuan, pakon taanggab geutanyoe hana berhasil pada saat tapiôh beuet hana kaya? Teuh han ék tabloe moto, han ék tapeugöt rumoh, ka taanggab droe teuh gagal. Berarti tujuan jak beuet untuk mita rumoh mewah, untuk mita moto mewah. Ban ka hana, ka taanggab gagal. Jadi meunan, jadi peue pasti niet tujuan bak jak beuet keupeue. Faslun fin niyati fi halit ta'allumi, ini pasal pada menyatakan niet pada ketika ta'allum. Summa la budda lahu minan niyati zamana ta'allumil ilmi. Kemudian tidak boleh tidak baginya seseorang daripada niet pada zaman ta'allum ilmi. Pakon? Karena niet dianya itu asal pada sekalian ahwal. Jadi niet nyan pangkai dalam seluruh masalah. Peue tujuan ilée beujeulaih. Jadi bék buet peubuet aju, lagée kaméng gab situ keupeue hom. Buet meu-eu. Jadi bék buet meu-eu, jak beuet gob, jak beuet tanyoe. Jak beuet nyan keupeue? Tujuan geutanyoe mita iéleumé nyoe keupeue? Oh, tujuan mangat jeuet keu bupati. Peue mita iéleumé nyoe hari punya iéleumé bupati? Oh, tajak beuet nyoe tujuan mangat jeuet keureuja kantô, pane na nyoe tamita. Ya, jadi beujeulaih sampoe tajak beuet tapiléh meurunoe iéleumé agama, hana tamita iéleumé donya, nyan peue tujuan. Jadi niet nyoe asal, pangkai pada seluruh ahwal. Karena kheun nya Nabi alaihi salatu wasalam, "Innamal a'malu binniyat." Hanya saja bermula segala amalan itu dengan niet. Jadi mandum amalan nyan dengan niet. Peue nyang taniet nyang keu meunan. Nah, saboh teuk, "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Hadisun sahihun, dianya itu hadis yang sahih. Dan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kam min amalin." Nyang pulang. Yatasawwaru. Ya, geupeugah dalam ateueh bina fa'i. Yatasawwaru. Makna jih yasiru dza suratin, yang mempunyai surah, yang mempunyai bantuk. Jadi kon yutasawwaru, yatasawwaru, berbentuk ia. Kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malid dunya wa yasiru bi husnin niyati min a'malil akhirah. Wa kam min amalin yatasawwaru bi surati a'malil akhirah, summa yasiru min a'malid dunya bi su'in niyah. Kam, berapa banyak daripada amalan, yatasawwaru, yang berbentuk ia dengan bentuk amalan dunia, dan jadi ia dengan sebab jroh niet daripada amal akhirat. Kemudian, dan berapa banyak daripada amal yang berbentuk ia dengan bentuk amal akhirat, kemudian jadi ia daripada amal dunia dengan sebab brok niet. Nyang keu nyan, "Innamal a'malu binniyat" bunoe. Jadi, karena jih barangkapeue nyoe niet beujeulaih. Karena kheun Nabi, amalan nyang kadang-kadang taeuhi memang amal dunia, tapi lantaran beutôi niet ka jeuet keu amal akhirat. Hai jak u blang, makon buet mita péng, peugleh lueng, nyan kon ibadat, hana meutatui seumayang bih nan. Peue na pakai usalli, meumaji uroe nyoe peugleh lueng. Nyan peue na tui seumayang hadap kiblat pakai usalli, ataupun saja lôn peugleh lueng menghadap kiblat karena Allah Taala. Cit kon buet-buet donya nyan untuk kebersihan. Tapi kadang-kadang karena niet beutôi, maka jeuet keu amal akhirat. Jadi, buet nyang pada dasar jih meunyoe taeuhi jih adalah amalan dunia, tapi karena beutôi niet jeuet keu amal akhirat. Meunan cit buet nyang taeuhi amal akhirat, tapi gara-gara hana beutôi niet ka jeuet keu amal dunia. Hai seumayang, seumayang. Tapi tujuan seumayang mangat geutem peunikah aneuk lé Teungku Imum. Ka jeuet keu donya. Seumayang mait mangat meurumpok seudeukah, baca samadiyah, Bék dianggap sang-sang geutanyoe hana masyarakat. Ya, tajak cit pun nan, hai bék sang-sang geutanyoe hana tahu masyarakat tu. Igoe jak tanyoe jak cit. Ya, jadi nyan amal akhirat bentuk jih. Tapi nyang tapeubuet lé geutanyoe nyan ka jeuet keu amal donya. Ya, nyang keujeuet bak tuntut ileumé pun payah beujeulaih niet, supaya amal nyang geutanyoe peubuet nyoe beujeuet keu amal akhirat. Jadi memang mita ileumé, ileumé agama, ileumé fikah, nyan amal akhirat. Tapi bila salah niet, hana hireuen mubalek, jeuet keu amal donya. Nyan. Jadi, watée tabayang peue, pakon tajak beuet. Teuta ureuëng jak beuet di gampông tanyoe hayeue-hayeue that dum. Muncul dum. Peugah haba lam forum, glah, adak rot péng pih beureh. Pokok jih udeb lah ngon camat, ngon bupati toe. Oh man, sang cocok tajak beuet mantong. Ya, jadi ka keu donya. Tapi nyang tapeubuet amal akhirat. Tapi tujuan geutanyoe ka untuk mencapai keuntungan donya. Nyan jak beuet geutanyoe kon lé amal akhirat. Nyan ka jak beuet untuk donya. Nyan bila han tarumpok donya nyang takejar, nyan tapiôh beuet teulah teududoe. Di nan treb tajak beuet. Honda saboh han ék tabloe. I gob dum, i pula sawét ka na. Sabab tujuan keunan. Tapi meunyoe kon nyan tujuan, watée han ék tabloe, pane ék tabloe meudonya hana mita péng tabah. Hana mita péng meudonya tabloe, mana dak beuet, mangat beuet tabloe Honda. Jadi memang kon nyan tujuan. Nyan nyang peureulée peubeutôi niet. Jadi jak beuet nyan adalah amal akhirat. Tapi meunyoe salah niet jeuet keu amal donya. Maka jih peubuet amal akhirat beubeutôi niet untuk akhirat. Nyan baru beuet geutanyoe nyan menjadi amal akhirat. Nyan baru na pahala. Jadi mandum nyan nyang kita peugah bunoe, peugleh lueng amal donya, tapi meunyoe paih niet jeuet keu amal akhirat. Nyoe tapeugleh lueng, bék musong uleue-uleue, di ikab gob-gob. Ya, jadi ka tujuan untuk bantu ureuëng. Péng tapi hana, tapi seudeukah keu ureuëng, tapeugleh lueng mantong mangat bék iduek uleue inan. Di ikab aneuk miet nan. Ya, nyan tujuan. Jadi ka tujuan keu göt, ka tujuan keu akhirat, kon lé keu donya. Ya, tapi tanyoe kadang-kadang seumayang manyét mantong ka jeuet keu donya, ka hana pahala lé. Hai seumayang ka jeuet ilée, ka lheueh na ureuëng seumayang peureulée geupayah ka sah, manyét nyan ka jeuet tanom hana peue lé. Meutanyoe lheueh tacok péng ka habéh masalah. Jadi pahala tanyoe nyang keu nyan. Ban ta-eu dit that, oh mai tajak lé dunoe. Karena memang nyan tamita kan, jadi watée hanseb terasa. Ya lheueh tajak u haji, hana ihôi keu haji gob. Breueng latée teuh. 30 juta tapeuteubiet péng. Hai teupeu hôi keu haji. Ya, berarti nyan peureulée tanyoe. Nyan peureulée, peureulée mak hôi keu haji gob. Nyang keujeuet bék meuteumé-meuteumé nyan, na keu haji hôi jong keu haji, beungéh sayang gob le that treun péng. Wa yanbaghi an yanwiyal muta'allimu bi talabil ilmi ridallahi ta'ala wa daral akhirah. Wa izalatal jahli an nafsihi wa an sairil juhali wa ihya'ad din wa ibqa'al Islam. Nah, nyoe pat ka geupeugah niet nyang seuharôh jih taniet watée tajak beuet. Wa yanbaghi, dan sepatutnya bahwa diniet oleh muta'allim, ureuëng tuntut ileumé, bi talabil ilmi, deungon tuntut ileumé akan ridha Allah. Nyang ilée phon. Keupeue tajak beuet? Untuk mencari ridha Allah. Allah beuseunang keu geutanyoe, Allah bék beungéh keu geutanyoe. Karena meunyoe geutanyoe jahé, hana ileumé, eunteuk tapeubuet peue-peue nyang na hinan, lheueh buet ka meupeubuet hal-hal nyang beungéh Allah. Maka meurunoe mita ileumèe agama mangat tatu'oh peubuet kiban nyang neuridha lé Allah dan toh buet nyang hana neuridha lé Allah. Jadi mita ileumèe geutanyoe untuk mencari ridha Allah. Nyan nyang taniet. Man lheueh tabeuet hana meurumpok ridha Allah, nyan barô takheun gagal. Gagal tajak beuet. Na taduek dayah 15 thon, akhé jih beungéh Allah geutanyoe, nyan gagal. Cuman meunyoe ridha Allah ka tarumpok, péng hana tanyoe sagai, peue jeuet keu gagal? Jeuet ureuëng watée nilai kan, si pulan berhasil, si pulan berhasil. Taeu nyang tunyok-tunyok berhasil ureuëng na péng mandum. Jadi memang laén tapeubuet, laén tujuan, pane saban berhasil jih. Ureuëng geupeubuet ék u. Tamita beuberhasil beuikat eungkot geunyam dua boh. Pane mungkin ék u meurumpok eungkot? Hana berhasil ék u droeneuh. Beujeuet eungkot saboh hana meurumpok. Mampu na eungkot na icong u. Boh u na geupeutreun, na berhasil berarti. Ureuëng keumawe, ahé keumawe beungoh seupôt, meumuda saboh hana geurumpok. Pane muda mantong keumawe? Ikat eungkot, berhasil cit berarti. Jadi sama dengan kan peue nyang tapeubuet, peue nyang takasat, bila nyang takasat nyan tercapai, berarti berhasil. Keujeuet ureuëng jak beuet, kasat nyang beutôi adalah mencari ridha Allah. Meunyoe nyan ka na, ka habéh masalah tanyoe. Ka berhasil teuh. Oh, masalah deuk-deuk droe teuh, memang kon nyan tamita. Nyan tamita laén, oh, tapula bayam, na iteubiet ôn bayam, na berhasil sigoe teuk. Nyan berhasil laén, kon berhasil jak beuet, berhasil jak beuet mencari ridha Allah. Ka saboh. Jadi yang pertama yang takasat adalah ridha Allah Ta'ala, untuk mencari keridhaan Allah Ta'ala. Dan daral akhirah, takasat untuk nanggroe akhirat. Nyoe artinya, meunyoe nanggroe akhirat nyang geumaksud syurga, nyoe tamong syurga. Karena meunyoe nanggroe akhirat ada ureuëng kafé, trok cit u akhirat kan. Cuma trok keudeh. Harôh lam neuraka, kon lam syurga. Jadi, daral akhirah nyang geumaksud geuboh makna dalam dukhulal jannah, masuk syurga. Jadi, tajak beuet peureulée beutamong syurga. Man na gagal bila watée tabeuet geutanyoe hana péng teutrok gampông. Sedangkan maksud geutanyoe untuk tamong syurga. Gagal keudeh baru taeu untuk pane nene donya. Watée ka trok uroe akhirat, ho tamong lam syurga, lam neuraka, tamong lam neuraka, gagal, tamong lam syurga, hana gagal. Mai donya kon inoe, ka inoe tapeugah ju, gagal. Rugoe jak beuet inan treb sapeue tana. Peue teuma sapeue tana? That jai nyang ka tarumpok, ibadat ka idong, seumayang hana tinggai lé, puasa hana tinggai lé, zikir-zikir na tabaca sabe. Kiban cara gagal? Ya, jadi berhasil nyan. Meunyoe lheueh tawoe buet lagée ureuëng gampông geutanyoe, mayang hana, puasa tan, nyan baru gagal. Nyan ka gagal. Tapi meunyoe nyan tapeubuet, hana gagal. Sukses. Jadi, udah ikheun igoe, "Muman jih bacut, si pulan jih ka berhasil, ilôn berhasil cit." Ilôn berhasil cit. Seumayang hana tinggai lé. Ya, memang nyan tujuan tajak beuet. Meunyoe nyan ka na, berarti ka berhasil. Jadi, daral akhirah, nanggroe akhirat, maksud jih adalah masuk syurga. Nyang keulhée jeuet takasat lom izalatal jahli an nafsihi, menghilangkan jahil daripada dirinya dan daripada sekalian ureuëng jahé. Jadi, jak beuet ataupun jak mita iéleumé untuk peugadôh jahé bak droe teuh. Geutanyoe jahé, le that nyang hana tateupeue, tajak beuet mangat jeuet teuh bék lé jahé. Óh lheueh nyan tapeugadôh jahé bak ureuëng laén, nyan seumeubeuet berarti. Nyan tujuan. Berarti tujuan jak beuet peugadôh jahé dari droe teuh, nyan dayah. Peugadôh jahé bak ureuëng laén watée ka tawoe, ka taseumeubeuet. Hai dek dayah na cit, meunyoe ka taseumeubeuet i dayah, berarti nyan ka tatamong dalam peugadôh jahé bak ureuëng laén. Nyan jeuet takasat lagée nyan. Tapi kon mangat ibi seudeukah. Kon tapeubuet gob mangat meurumpok seudeukah geutanyoe untuk peugadôh jahé ateueh rhueng donya. Bék ureuëng jahé dum hana jiteupeue keudroe, tapeubuet buet geutanyoe. Teuntée saja phon tapeugadôh jahé droe teuh ilée. Bék awai tapike keu gob. Nyoe na saran awai keu gob ngon keudroe teuh. Sehingga baroesa na ureuëng saran, nam deh di dayah beuna pelajaran bahasa Inggris. Karena teuk bék watée taneuk kembangkan agama u luwa ka terhambat dengan faktor bahasa. Peue tapike lé tapeugadôh jahé bak nanggroe kafé. Meujahé lam tuboh droe teuh han tapike lom. Alheuh nyan jahé mawa droe di gampông han tapike lom. Mawa droe na peureulée bahasa Inggris. Jadi peue jeuet keu gabuek keu bahasa ilée phon. Lheueh buet kan? Gadoh ngon tafai-fai bahasa mangat jeuet taseumeubeuet keudeh u Amerika. Hana jadi jeuet droe teuh lé. Jadi tiep uroe tanyoe inan ka bahasa Inggris, jak keunoe bahasa Inggris, jak keudeh bahasa Inggris. Keupeue nyan? Keuneuk pidato Amerika. Tiep baréh kitab gob, kon baréh lé nyoe lé, enteuk bék sampai watée taseumeubeuet keudeh han jeuet teuh. Ye, gét rumpung. Jadi nyan tahap nyang keupadum hana meutatudum pih. Lheueh gadôh jahé bak droe teuh, óh lheueh nyan tapeugadôh jahé ureuëng di sekitar geutanyoe, óh lheueh nyan barô peugadôh jahé ureuëng nyang lam bahasa Inggris yoh lom. Mah hana payah lé kana Zakir Naik ipai. Tukang peugah di lam bahasa Inggris. Tanyoe bahasa Aceh meutai lé pike. Jadi bék gadôh tapike keu poles. Nyan kan poles. Watée tapeugah agama, jeuet bahasa nyoe, jeuet bahasa jih, leubeh hebat lom. Bék ilée keu hebat, keu jeuet mantong ilée. Ha, keu jeuet droe teuh ilée mantong ka jeuet inan. Meunyoe peugét rumoh kan, pike mantong rumoh keu jeuet duek ilée. Bék phon kon itu ka relief ilée pike. Mita péng keubah, keupeue nyan? Nyoe untuk relief damé. Mita péng keubah, nyang keupeue nyoe keu loteng. Rumoh hana idong-dong lom. Jadi bloe triplek keu loteng. Óh lheueh nyan bloe keu bahan relief, keu cet, bloe ju nyan. Rumoh han pat beudang. Lheueh buet kan, habéh péng-péng neupeue, cet ka na, triplek ka na, rumoh gohlom na, pat neuk peudong. Meumada teutapi api cet nyan mak ureuëng, ka cet. Cet rumoh lôn jotun. Peue jotun peue? Nah, nyang keu meunan keujadian jih. Jadi geutanyoe lalée pike keu poles. Beugét, beujeuet tapidato lam bahasa Inggris, beutamong lam pasaran, sementara jeuet teutan. Jadi bék ilée nyan pike. Ci pike ilée keu jeuet kitab. Ci pike ilée peugadôh jahé droe teuh. Nyan bahasa dudoe nyan. Meunyoe biet ka peureulée teuk, barô tameurunoe bahasa. Hana treb that. Tajak yue lam nanggroe kafé, jeuet laju. Na ngon lôn sidroe, keureuja di Australia, lôn tanyong, "Kiban cara u Australia, bahasa kiban?" "Hai peue kiban bahasa, tajak aju, watée ka raya-raya su neuk tateupeue nyang ka ideuet." Jadi beutôi hana pangkai, han jeuet aju bahasa Inggris, hai tatuoh rekon boh na teuma sajan teuh. Man bahasa kiban cara teuma. Hai takeureuja aju meunan. Meunyoe ka raya-raya su, berarti ka ideuet salah berarti. Ya, man agak mantong. Inoe ka jeuet. Alhamdulillah teupeu lé pih. Jadi na payah meurunoe, hana peubuet aju duek lam kawan nyan jeuet keudroe teuk. Nyan ka peureulée. Manyang tajak meurunoe, taduek inoe lam gampông, tameurunoe bahasa Inggris. Taneuk peugah haba ngon mawah hana teupeue. Leubuet takeubah-keubah teuk bahasa Inggris, maka lagée ureuëng keubah triplek neupeugét loteng beulagak apa noh. Tameh gohlom na rumoh pih. Loteng ka na, cet ka na, lampu ka na, siap untuk pasang mandum. Rumoh teuk sagai hana. Ya, maka gurahi. Geujeuet bah meunan geudeh nyan. Bahasa nyan dudoe dikira. Ya fai awamé ju ilée. Geujeuet nyan fai Jarumiah meurunoe Irab-Irab nyan mantong. Keupeue masalah bahasa Inggris. Jadi, kasat ureuëng beuet lom, izalatal jahli an nafsihi, menghilangkan jahil daripada dirinya dan daripada ketinggalan ureuëng-ureuëng jahil yang lain. Dan jeuet takasat lom deungon mita iéleumé geutanyoe ihya ad-din, peudeb agama, wa ibqa'al Islam, dan peukeukai Islam. Pakon meunan? Fa inna baqa'al Islam bil ilmi, karena sesungguh kekal Islam itu dengan ilmu. Sebab meuhana iéleumé, agama akhir jih gadôh. Jadi geutanyoe tajak beuet, tamita ileumèe untuk peukeukai agama. Jadi, seulama udép tanyoe, ka na ileumèe lé beurtahan. Eunteuk ileumèe nyan tapeutreun lom keu ureueng laén, ka meutheun lom siat teuk. Tapi miseue hana ileumèe, pike mantong amai mantong beuteuga, ileumèe hana, nyoe watèe generasi-generasi dudoe nyan ka meungambang, ka hana meupuléh agama, dan nyang bulan, oh hom, tadeungoe-deungoe jameun na. Nyan ureueng tuha kheun tadeungoe-deungoe jameun na. Man lé aneuk cucoe ureueng tuha nyan, meudeungoe-deungoe pih tan, akhé jih agama nyoe gadôh. Nyang keujeuet, meunyoe sistem jamaah tabligh nyoe beurjalan, agama bagaih that gadôh. Sabab hana peureulèe lé ileumèe, nyang penting amai mantong. "Inna akramakum indallah atqakum." Asai ka teuga ibadat, nyan ka mulia di sisi Allah. Peugah teuk mandum lagèe nyan, ibadat, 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 ibadat. Hana lé ureueng peubeuet. Lheueh maté ureueng nyan, na ureueng mantong generasi nyan nyang mantong meuibadat-ibadat, tapi peue hom. Lheueh nyan, tanyong lé ureueng, "Keupeue teuma ibadat nyan?" "Oh, na péng deh inan." Nyan pih nyoe cit nah. Jadi, han ék jaweueb lé, kareuna ileumèe hana lé. Maka jih hana göt nyan. Sistem ibadat tok hana mementingkan ileumèe, nyoe bahaya. Agama akan gadôh. Ya, jadi, meunyoe peureulèe keukai agama, pertahankan ileumèe beuna. Meurunoe ileumèe beulhôk-lhôk, nyoe agama akan bertahan. Nyang keunyan, nyang peunelitian nyang geupeugöt lé sidroe ureueng, na sidroe doktor, na sidroe ureueng geutanyoe cok geular doktor di Australia. Jadi, watèe nyan peugöt peunelitian teuntang hal-hal nyang gaéb. Ha, umpama jih keuramat, putra keuramat nyan. Pakon watèe takheun keu ureueng keuramat nyan ka hirot babah teuh. Dari pane sumber sampai hirot babah teuh? Watèe taneuk soh ureueng nyan ka teudong jaroe inoe hana meugerak-gerak lé. Nyan pakon sampai teujadi lagèe nyan? Sedangkan tanyoe sehat, tapi pakon jaroe teuh ka kreueh? Ha, nyata nyan dipelajari. Mungkinkah terjadi? Tapi tapeugah hana mungkin ka terjadi. Tapi pakon sampai terjadi? Nyang meunan. Jadi, dalam peugöt peunelitian teuntang hal-hal nyang lagèe nyan, jadi ureueng nyoe peugöt peunelitian antar agama, kon khusus dalam Islam. Hai na mantong geula di Australia, pane na nanggroe Islam, nanggroe kafé nyang ka jeulaih. Walaupun di dalam na ureueng Islam, tapi nanggroe jih nanggroe kafé. Jadi, hasil penelitian yang diteliti antara lain pakon agama di satu daerah kuat, sedangkan di daerah lain ka hana kuat. Umpama jih Islam di Aceh kuat, di Medan ka hana, di Padang takheun lah kuat. Jadi di Riau ka hana, nyang meunan-meunan. Óh lheueh nyan Kristen lagèe nyan cit, na saboh daerah agama Kristen kuat. Tapi di daerah nyang laén agama Kristen cit, tapi hana kuat. Jadi, nyang diteliti, dipelajari pakon kejadian kuat agama di satu tempat dan hana kuat di tempat yang lain. Hasil penelitian menemukan di mana saja agama yang kuat, di daerah nyan na pendidikan khas agama. Na pendidikan agama khusus. Hana sikula, hana sikula inan. Mandum lagèe nyan. Bak gob na agama Hindu nyang sangat kuat. Nyang jangankan ureueng biasa, raja mantong watèe keuneuk jak meurumpok ngon tokoh agama, tokoh agama di ateueh, raja iyup duek. Dumnan yo keu tokoh agama. Meunyoe bak tanyoe agama Islam ulama, berarti pemerintah jak bak ulama payah kundok. Nyoe meunoe kiban, nyoe geudhôt hana pat seuôt, that-that, yo that-that, geudhôt lé ulama. Awaknyan meunan cit idhôt lé pendeta. Jadi kuat ukuran wibawa tokoh agama nyoe di ateueh daripada raja lom. Pakon sampai teujadi lagèe nyan? Pakon bak daerah laén hana lagèe nyan? Jadi watèe hasil penelitian, setiap daerah yang agama jih kuat, Pasti hinan na pendidikan yang mengajarkan ilmu agama sagai. Hana masa depan, hana ijazah, hana lagot saho. Nyang kuat agama hinan. Maka jih peugah, pakon Islam di Aceh kuat? Karena dayah. Jadi, pendidikan khas agama di Aceh adalah dayah. Jadi, Islam kuat di Aceh karena dayah. Nyoe hasil penelitinya, nyoe goh haba lôn mek peugah tu. Hasil peneliti, ureuëng nyang cok gelar doktor di Australia, lagée nyan penemuan jih. Aceh salah satu contoh daerah yang kuat agama Islam, dan di Aceh na dayah. Dayah nyoe hana sikula. Dudoe barô na. Dudoe barô dayah ka meu-eu peutamong sikula. Nyoe keunyoe masa transisi. Jadi Aceh uroe nyoe masa transisi. Jameun geugleng aki han geutem peutamong sikula lam dayah. Uroe nyoe Aceh teungoh masa transisi. Jadi lam dayah mulai peugét sikula. Meunyoe meunurot peuneliti nyan, ini adalah awal kehancuran agama di Aceh. Nyan peuneliti gok keu beutôi hom. Diboh tamsilan keu Jawa Timu. Jameun agama di Jawa Timu sangat kuat. Tapi dudoe kiai Jawa Timu berprinsip ingin mat dirjen-dirjen di Kementerian Agama. Kementerian Agama ju beu lam jaroe tanyoe, bék sampai duek gob hinan. Kiban cara, teuntée saja ureuëng geutanyoe beujeuet tamong keunan, maka geudidik teuk santri nyang beuna ijazah supaya jeuet keureuja di Kementerian Agama. Jadi, deungon keukuatan kiai-kiai bunoe geuteukan bacut sehingga jeuet peutamong alumni dayah keunan, tapi syarat jih beuna ijazah. Peue nyang teujadi? Treb lheueh nyan, ureuëng gampông hana geuteupeue keudroe lé. Karena lé kiai, ustaz-ustaz nyoe pikeran ka keudeh, kau kementerian, kementerian kon lé keumawa. Tapi meunyoe hana geutanyoe hana sikula, hana pike keu keumajuan, pikeran teuh kan peubuet-peubuet mawa-mawa gampông sagai, doa seumayang, sipeu-sipeu 20. Jadi ureuëng gampông le pat geubeuet mantong. Tapi pada saat geutanyoe ka bahasa geutanyoe ka meusie-sie bacut, nyang lé ureuëng gampông hana that geuteupeue lé. Jadi geutanyoe pih ka beu-o taseumeubeuet ureuëng gampông, lé ureuëng gampông pih hana geuteujeuet that lé. Lé buet geutanyoe pike watée aju-aju, watée aju-aju deh keu gubernur, ju menteri-menteri apa nan, dinas-dinas. Nyang ka hinan nisai pikeran wi, kaya keunong ngon ateueh. Hai sabab na pangkai tanyoe ka na ijazah. Jadi pada saat lagée nyan maka mulai jareueng bacut-bacut ngon masyarakat. Nyang akhir jih ureuëng gampông jiôh daripada agama. Maka gampông geutanyoe kon lé daerah nyang ureuëng mengamalkan agama. Nyan hasil penelitian. Jadi agama akan kuat di satu daerah apabila di daerah nyan na saboh pendidikan yang khusus mengajarkan agama dan bék na ijazah, bék na masa depan duniawi hinan. Nyan agama kuat. Nyan mandum lagée nyan. Bak teumpat nyang kuat Islam lagée nyan, nyang kuat Kristen lagée nyan, kuat Hindu lagée nyan. Tapi bak daerah nyang ka dipadukan mandum-mandum, nyan peue agama mantong hanco, hana meucéh Islam. Adak Hindu hanco cit watée ka lagée nyan. Sebab pikeran kon lé keu agama mantong, maka agama jih akan rusak. Nyoe keunyoe nyang geupeugah nyoe pat, meununtut iéleumé jeuet takasad ihya ad-din, peuudeb agama. Wa ibqa'al Islam, peukeukai Islam. Nyang keu nyan alasan bunoe. Karena deungon na iéleumé, Islam akan kuat, agama akan udeb. Jadi sehingga ureuëng nyan hana pernah tinggai dayah, tapi karena hasil penelitian lagée nyan, ureuëng nyan sendiri rindu keu dayah jameun. Uma nam dih gampông lôn, dayah-dayah meudeh bék na sikula, bah lagée jameun mantong. Jadi agama bertahan, dak uroe nyoe tanyoe tameuagama karena dayah. Bahkan ikheun lom, Bertahan Islam di Aceh, kuat Islam di Aceh karena dayah, kon karena IAIN iba. Pajan na IAIN nyan, baroesa jih mengajar inan cit. Tapi diakui kon. Kon gara-gara nyan. Ya, meunan. Keempat, oh, ragu mantong. Na mantong pike beuna ijazah dua ôn sapo. Hai nyoe, sabab kadang ka tuha teuh, tapi lam pikeran mantong, meudeh beuna ijazah nyoe siôn, beuna ijazah jih siôn. Na tateupeue nyoe ka tong kubu teuh. Makin tuha, makin tong kubu. Pikeran makin keu donya aju-aju, cukup gura. Dan tu makin tong kubu, pikeran lingkeue aju, beuladeh kubu aju. Akhirat aju keudeh. Bèk lé nyoe donya pikeran, kubu ka tho that, aneuk miet hom. Jadi ka tuha teuh mantong pike nyoe, pike jih. Mita ijazah ilèe. Lheueh na ijazah geutanyoe gohlom na buet ka trok masa pensiun. Pat aneuk keureuja lom ijazah nyan. Fa inna baqa'al Islam, maka sesungguh keukai Islam itu dengan ilmé. Jadi, peureulèe Islam nyoe beukekal, pertahankan ilmé. Maka jih beuet meurunoe ilmé agama nyoe beugleh supaya agama bertahan. Jadi, toh masalah nyang ka keliru, nyang ka samar-samar, ék tapeujeulaih keumbali, tapeujeulaih. Tapi meunyoe hana, nyoe hom, jéh hom, akhé jih agama gadôh. Wala yasihhu zuhdu wa taqwa ma'al jahli, dan tidak sahlah zahid dan takwa beserta jahil. Sama dengan untuk menghasilkan zahid, menghasilkan takwa, beuna ileumèe cit. Karena hanjeuet keu zahid meunyoe meusapat ngon jahil. Zahid that hana galak keu donya, tapi ileumèe tan, nyan hanjeuet keu buet. Duek zahid nyan jiplueng lam pageue deh. Wa ansyada Syaikhul Imamul Ajallu Burhanuddin Sahibul Hidayah. Dan geumunasyid, ansyada nyoe membaca syair, kheun lagu, nyan ansyada, munasyid geuboh lé ureuëng jameun. Dan geumunasyid, geukheun lagu, geukheun syair oleh Syekh Imam Ajal Burhanuddin, sahib kitab Hidayah, syi'ran akan saboh syair. Li ba'dihim, nyang syair nyan milék sebahagian mereka itu, kon ata droe geuh nyan, ata gob karang geuh nyan kheun sagai. Putra geukheun, fasadun kabirun alimun mutahattiku, wa akbaru minhu jahilun mutanassiku. Huma fitnatun fil alamina azimah, liman bihima fi dinihi yatamassaku. Fasadun kabirun, bermula pasid nyang rayeuk, itu alimun nyang mutahattiku. Di dalam geuboh makna mutahattiku nyan, alladzi la yubali ay yatahattaka wa yamzaka sirruhu. Ureuëng nyang hana geupeureumeun bahwa runtoh dan beukah. Oh, artinya, rahasianya. Dan bermula alim mutahattiku, dianya itu alim alladzi nyang geupeubuet akan seubalik syarak daripada buet-buet nyang keuji, dan hana geupeuduli bahwa malée ia. Jadi nyan alim nyang, oh, bahasa laén, bak nyoe mutahattiku daripada hatkun. Hatkun ka runtoh makna jih. Jadi sidroe ureuëng malém, ureuëng na iéleumé, tapi dalam buet siuroe-uroe hana geupeureumeun buet geuhnyan nyan ka mukhalafah deungon syarak. Pokok jih asai na péng peubuet laju. Oh, salah nyoe jih bacut ka keuhom laju inan keudeh, hai tapike that pih. Brat that tapeutimang pih hana péng teunteuk. Igoe ék moto tanyoe hana. Bak takheun lom kan, igoe pih ék moto tanyoe teungku tajak ngon tapak, khék teungku-teungku laén gara-gara tanyoe. Nyan. Padahai pane khék teungku-teungku laén. Geutanyoe hanjeuet keu teungku sabab. Peue pasai khék teungku gara-gara tanyoe jak ngon tapak. Tanyoe tikon teungku. Bukti jih nyang keu nyan. Hai tatheun. Jadi geutanyoe gadoh pikeran deuh keu péng mangat gét teungku, mangat ikheun teungku hayeue. Nyan lagée ureuëng peugét, ureuëng peugah peue? nyoe masa depan santri. Nyan. Jadi santri geutanyoe bék lé watée piôh beuet sahoe hana lagot. Jadi santri geutanyoe beuna ijazah nyang jiteurimong dalam peumeurintahan. Santri geutanyoe beujeuet dikeureuja, beujeuet dimeulaih, beujeuet nyoe, beujeuet jih, beuhebatlah santri geutanyoe. Tapi ka jareueng ureuëng peugah-peugah santri geutanyoe beujeuet itahkik kitab. Nyan ka jareueng ureuëng peugah. Dia meurumpok teungku-teungku, dia meurumpok teungku-teungku kiban. Peue na program nyang gét idéh lawét nyoe? Peue na neupeugét idroen? Ya. Jadi, pike keu santri, tapi keu donya santri, kon keu akhirat. Maka keu akhirat nyan ka dit ureuëng pike. Sehingga ureuëng nyang keu meunan, watée geupeubuet buet, asai nyang meungarah untuk keu donya, mandum jeuet laju. Oh, na masalah huköm nyang keuliru hinan bacut, hom tatakwi-takwi laju keudeh. Kiban-kiban nyang mungken laju. Pokok jih ata nyang beujeuet, sabab nyan peureulée nyan. Ya, meunan. Nyang ka rusak meunyoe ka lagée nyan. Jadi, mutahattiku nyan keu nyan. Jadi, nyan fasadun kabirun, keuhancuran nyang rayeuk adalah ureuëng além nyang geupeuruntoh droe geuh, dalam arti geupeubuet buet nyang hana geupeureumeun walaupun meunentang deungon agama. Wa akbaru minhu, dan nyang leubeh rayeuk lom keurusakan daripadanya, itu jahilun mutanassiku, ureuëng jahil nyang mutanassiku. Ha, geuboh makna lom. Mutanassiku artinya muta'abbid, yang melakukan ibadat. Ureuëng jahé ibadat rusak. Bunoe ureuëng malém, tapi geupeubuet buet meunentang ngon syarak. Iéleumé na, tapi buet hana beutôi. Meunyoe nyoe buet beutôi, iéleumé hana. Jadi, alimun jahilun mutanassiku, ureuëng jahil nyang ibadat. Ibadat kan beutôi. Hai buet gét geupeubuet, buet ibadat, tapi hana iéleumé. Jadi, ureuëng na iéleumé, tapi hana geupeureumeun keu iéleumé, ureuëng nyang ibadat, tapi hana iéleumé, nyan bandua-dua nyan rusak that geupeugah. Punyueng nyan nyang tablek teuma. Ci eu julom. Wal jahilul mutanassiku, dan bermula jahil mutanassiku, dianya itu muqallid, ureuëng nyang taklid pada muktakadnya yang jahil, pada af'alnya dan perbuatannya, tidak mengetahui ia akan sahihnya dan fasidnya. Jadi, ureuëng nyang geuikot buet gob, nyang han ék geupeubeda toh nyang beutôi, toh nyang salah. Ibadat gob, ibadat geuh nyan. Kasufiyah fi zamanina, lagée ureuëng sufi-sufi bak zaman geutanyoe nyoe. Sehingga ka na tarian sufi. Nyan, buet ureuëng sufi na tari, artis na tari, sufi pih tari cit, puhom. Alheuh nyan nyang gura lom tarian sufi na peugét pentas lom, pentas tarian sufi, tonton lé gob lom. Mangat jiteupeue lôn ureuëng sufi, watée zikir mantong teuk gadôh hana sadar lé. Ka tapuseng-puseng lagée nyan pun daleh nyang zikir man. Ada tanyoe tadong bak teungoh leuen taweng-weng tapuseng mumang muntah-muntah di na ada thée geuro sit lé. Tantang kan deungoe zok ngon Allah padahai kan? Bah, pane na. Ureuëng sufi geuibadat geuro kan agak peudeuh bak gob. Jadi sufiyah fi zamanina, lagée ureuëng-ureuëng sufi bak zaman geutanyoe nyoe, nyan leubeh lé ureuëng ikot-ikotan mantong, ikot-ikot gob mantong, muphom tan. Pakon leubeh parah nyan lom? Wa innama kana akbar minal alim mutahaqqiq fil fasad, li'anna fasadahu qad yakunu fi i'tiqad wal amal jami'an. Jadi, pakon ureuëng jahil nyan leubeh rusak lom? Karena keurusakan geuh nyan kadang-kadang bak i'tiqad dan bak amal laju sigoe. Itu bak hana iéleumé. Sabab hana iéleumé, rot amal salah, rot i'tiqad pih salah. Seudangkan meunyoe ureuëng malém bunoe, meunyoe rot i'tiqad beutôi, man buet salah sabab hana geupeureumeun iéleumé. Ureuëng malém nyang geupeubuet-buet peue nyang isah lé até aju hana geupeureumeun that salah ngon beutôi, i'tiqad beutôi geuh nyan sabab ureuëng na iéleumé. Cuman buet sagai, karena geukarat peureulée keu péng bagah lheueh rumoh, peuduek ju pak abai ana yue keudeh, nyang penting péng teubiet. Tapi lam até geuteupeue nyang kon-kon, nyang nyoe-nyoe. Jadi salah geuh nyan rot buet, rot até hana salah. Tapi meunyoe ureuëng ibadat yakin, iéleumé hana, nyoe ibadat nyang geupeubuet nyan hana teuntée beutôi dan iktikeuet nyang na dalam pih hana teuntée beutôi. Nyang keujeuet leubeh brat rusak nyan daripada ureuëng além bunoe. Tapi nyang jeulaih bandua nyan anco cit, hana gét cit. Nyang gét kiban cit iéleumé beuna dan amalkan lagée iéleumé, sehingga buet-buet geutanyoe tajaga bék na nyang meunentang deungon agama. Huma bermula keduanya, ureuëng malém nyang hana peuhirau buet, hana peureumeun buet bunoe, dan ureuëng jahé nyang ibadat, huma fitnatun, bermula keduanya itu menjadi fitnah pada alam azimah, nyang rayeuk. Nyan fitnah nyang rayeuk dalam alam. Karena enteuk ureuëng laén diikot lom. Oh, na ukeue liman bihima. Bagi soe jeuet keu fitnah, jeuet keurusakan bagi siman yang dengan keduanya pada agamanya berpegang ia. Jadi keu ureuëng laén nyang diikot ureuëng nyan, ban taeu oma nyan ureuëng malém, payah taikot lagée buet geuh nyan. Taeu putra buet geupeubuet nyan. Na geuh nyan na geupeuutang-utang péng nyan 100 bayeue 120 na. Berarti jeuet bak geuh nyan peubuet. Engka jeuet keurusak keu ureuëng laén lom. Taeu lom putra geuh nyan, geuh nyan cit geumeukat di péng bank geucok nyan. Ma, ya mungkin salah geuh nyan sidroe ustaz malém that. Ikot lom geutanyoe, ka salah lom. Ha, oleh nyan tapeudoman laén lom, taeu na ureuëng yakin that geuibadat, hayeue that geuibadat, sabe-sabe iéleumé tan, beudôh tanyoe ikot-ikotan ibadat lagée ureuëng nyan. Ka tajadi salah lom. Jadi keu ureuëng laén roh geuikot ureuëng nyan nyoe keurusakan brat that. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe na iéleumé, bék roh tapeubuet-buet nyang meulanggar agama, takot diikot ureuëng laén. Buet geutanyoe nyoe icok peudoman lé gob, tanyoe ureuëng malém, tanyoe ureuëng beuet diikot lé gob. Tanyoe ureuëng jahé, taibadat, tapi bék sampai icok peudoman ibadat gob bak tanyoe. Bék sampai geutanyoe ureuëng jahé ka tapakèk pakaian sang-sang geutanyoe ulama syik inoe di Aceh. Sang-sang hana ureuëng laén leubeh malém bak tanyoe, suruban raya geutanyoe ngon ulama, bajée lhok geutanyoe ngon ulama, ieu lé gob. Uma nyan nyang payah taikot lagée geuh nyan. Diikot buet tanyoe, seudangkan tanyoe tan tateupeue sapeue, buet nyang tapeubuet salah. Jadi meunyoe ibadat geutanyoe, bék sampai tiru lé gob. Watée neuk tiru lé gob, bék ka eu lôn, ilôn mita kutu'oh meunoe nyang na jeuet ku sagai. Jadi bék geutanyoe tapeuhi droe teuh ngon ureuëng malém, sehingga tiru lé gob. Nyan. Jadi jih na pakaian nyan na tipe-tipe droe maséng-maséng. Kon nyan na jeuet tapeugah nyan kon pakaian Islam, pakaian Islami. Islami jeuet tapakèk, tapi na tingkatan pakaian geutanyoe nyang bék meuniru pakaian ulama. Sehingga hai geupike lé Abu Hanifah jameun kiban geupeugah, peue, au, wa wasi'u akmamakum, azzimu amaimakum, wa wasi'u akmamakum. Ka pakèk seureuban beurek rayeuk, ikheun bak murit geuh nyang ka malém-malém. Bék saban ngon awak puta-puta jih lé. Pakèk seureuban beurayeuk sampai bajée beuraya-raya, mangat meuhi kah ulama, ijak jak tanyong huköm teuk. Bék hana meusidroe tanyong huköm lé ureuëng ka geupeugah. Bak ureuëng laén bika lagée nyan. Tanyoe inoe rayeuk pakaian seureuban ureuëng jahé ngon ureuëng malém. Nah, beudôh ureuëng gampông ikot ureuëng jahé, meutamah jahé ju lom. Ya, meunan nyang jeuet masalah. Ka na empat titik lom. Tanyoe tiep malam dabeuet gabuk pat na titik, pat na titik. Oka, piôh ju inan na peue. Taboh titik droe teumantong. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala